ih laĭ dŏ phân biệt, đa chủng tộc, đa dŏ snei dih, đa hŏng čar arăng ih laĭ lăng. Grăp blư̆ hmei đăng hmei kƀĭn lĕ ih phán xét, ya tơlơi ih čang ih laĭ lăng. Anai lah, tức là lĕ hmâo dŏ chia sẻ pĭt hŏng arăng anŭn, ta sẽ dŏ hình ảnh dŏ, tức là kâo čŏk kơ gửi ƀơi tiền lương tiền thoại lĕ, yua ta snei dŏ phun là kơ ih bình thường mơ̆n. Arăng kâo lăng dŏ hình ảnh anŭn lĕ, tức là thăm mà gắn kết hăng phung dŏ, tức là hình ảnh ƀơi dŏ phung miền Nam anai. Kâo ƀuh, anŭn jing kơ nguy hiểm mơ̆ đaŏ anai. Nguy hiểm đaŏ, ih laĭ. Tơ kâo lĕ adơi ama ƀing anai, kâo čih adơi, kâo adơi ñu pô anai. Adơi ama ƀing anai, hmei không quan trọng, hmei mơ̆ biết ôh, yua hmei mă bruă hăng công an tỉnh lah hmei dê. Kâo an tỉnh mơ̆ kâo kơ đu, kơ mơ̆ kâo. Ông laĭ anai lĕ, anai, snei vấn đề anai lĕ. Hmei kơ ƀĭn lĕ tự do tôn giáo. Ƀiădah ih laĭ lĕ hmei đa liên kết đa phung anai. Hmei chia sẻ kâo Kinh Thánh tơlơi Ơi Adai blŭ lĕ, čang brơi rơnŭk djăp rơnŭk tar lăn ala thâo tơlơi Ơi Adai blŭ. Thâo ƀiădah thực chất tơmon anai kâo tơ̆k anai lah. Tơmon anai arăng brơi, kơ brơi tơmon. Anŭn kâo mŭt anai sĕ kâo bình luận kơ ñu anai lĕ, ñu laĭ, ñu tơ̆k ñu, ñu đăng bài lĕ. Ñu chê bai dŏ Tin Lành, anŭn kâo laĭ. Hmei ƀu chê bai ôh. Thậm chí lĕ, anai ih hmư̆ lĕ. Djăp phái, djăp giáo hội hmei năm tuh, hmei năm tuh ai hŏ. Anai lĕ, tức là tơmon anai lĕ kiểu tơmon đaŏ, ƀôdah lĕ Tin Lành mơ̆n. Thực chất kơ lĕ tơmon lĕ ta thâo kơ soh arăng sĭt dih. Tơ kơ pô sĭt ta phán xét arăng sĭt. Anŭn jing lĕ kâo lĕ. Anai, hmei ƀu hmâo phán xét arăng hŏ. Là thứ nhất. Ih laĭ lĕ. Ih nao wơ̆t lăng ih. Kâo ka hmâo phán xét ôh. Bơnik ih. Kâo laĭ, tơdah đaŏ, mơ̆ ngă ôh tui si tơlơi Ơi Adai blŭ, tơdah laĭ kơ si mơ̆ djŏ ôh, anŭn kâo laĭ. Tơdah lĕ kơ tơ Tin Lành ih ngă sĭt. Hă? Si ngă tơlơi Tin Lành. Ih thâo mơ̆, tơlơi Ơi ñu pia Tin Lành là gì? Dŏ tơlơi Ơi. Gôn laĭ sĭt anŭn, ta phán xét arăng rem gôn laĭ, si ngă chung, ka chung tơlơi phán xét. Hầu như tơ ƀôn hmei lĕ đaŏ Tin Lành ai. Kơ hmei mơ̆ đaŏ Tin Lành hmei. Kơ Tin Lành lĕ. Tin Lành tơ čang phản ánh. Hă? Hmei mơ̆ đaŏ Tin Lành hmei. Tơdah tơ mơ̆ Tin Lành tơ kơ kơ phản ánh tơ. Ti dah hmei phản ánh. Tơlơi Ơi Adai blŭ anai. Ih hmư̆ anai. Ih hmư̆ anai. Ih mơ̆ tŭ mơ̆ răk tơlơi Ơi Adai blŭ, ih mơ̆ thâo ôh. Ih đaŏ si yang čăt đam sĕ anai kơ. Ih hmư̆ anai. Ih hmư̆ kâo laĭ ih hlâo. Vấn đề rĕ klă. Arăng cho phép dơ̆ng anŭn, rĕ đăm ngă tơmô. Kiểu mơ̆ djŏ arăng. Tức là hmei tơ tơmô klĕ tơ anŭn, rĕ đaŏ. Nhà nước ñu cho phép anŭn đaŏ. Ngoài ra tơ arăng mă brơi, rĕ kăm mă lui. Arăng brơi kăm. Kâo tơmô lah, tức là rĕ thăm rơtô kâo. Tơ năm nah arăng, tức là tơmô. Kâo thâo lĕ kiểu đaŏ ñu. Arăng mơ̆ thâo, hmei mơ̆ thâo tơ arăng mơnah arăng ôh. Tơl hmei mă bruă jih jang lĕ wơ̆t công an arăng laĭ lĕ. Chính phung anai, chính công an tỉnh mă bruă ƀơi hmei. Ih čang ih ƀuh lĕ quan Ba Đào, đơ phung an tỉnh, ih đa čang ih thâo kơ anai. Sĭt ih đa mă bruă kâo lĕ, wơ̆t công an mă bruă ƀơi kâo kơ anai. Mơ̆ huĭ ôh. Yua dah lĕ, jih. Kăng công an, kăng jah hmei dŏ čang công an anai. Mục sư sa, mục sư dưn mơ̆, mơ̆ huĭ ôh. Hmei không bao giờ mơ̆ huĭ mục sư hay dah công an hă. Kơ tơlơi anai. Kơ anai lĕ grăp blŭ lĕ sa, ih ƀu ñu ih dŏ phái giáo hội hmei. Tơ Tin Lành anŭn, yua anŭn kâo phản ánh, kâo lăm nih tơ Tin Lành. Hmei lĕ Tin Lành, jih jang lăm tar Tin Lành hă. Tin Lành, Tin Lành kâo lăm phản ánh tơ. Ƀiădah hmei kơ tơ kơ Tin Lành tơ. Hmei mơ̆ phản ánh tơ Tin Lành ôh, kiăng ih đaŏ lĕ ih mơ̆ lăng tơlơi blŭ dih thâo. Hmei mblang čang brơi arăng thâo lĕ, đăm đaŏ sĕ yang čăt đaŏ sĕ ôh, brơi thâo kơmhal tơlơi soh. Ngă sĕ tơlơi Ơi Adai blŭ anŭn. Yua anŭn hmei mơtô jih jang lu mơnuih anai hin lŏ thâo krăk lem. Yua đaŏ mơ̆ dah lĕ ăt lŏ tlĕ piu mơ̆ đaŏ anŭn ngă jing sĕ đeh mơ̆. Mơnah ƀing ja mơnam pĕ ruă mơ̆ tơ kơ đaŏ sơnăn. Yua anŭn anai hmei mơtô čang brơi mblang čang brơi tơlơi thâo săng. Ƀôdah lŏ đăm laĭ kơ tơ Tin Lành anŭn. Kâo lŏ kâo tŭ ngăn kơ tơ Tin Lành anai. Kơ tơ Tin Lành. Yua kơ rơ̆k dua lăn 18 ñu laĭ. Ană mơnuih đaŏ hiam jăn mơ̆ Ơi Adai yang čăt đaŏ sĕ mơ̆ lah. Anŭn hmei mơčang ôh sơnăn lah. Hmei tơ mơ̆ng čăm. Hmei mơ̆ čang kơ klă đôč hmei mơ̆ anai. Čăm ơi, kâo lĕ. Tơngia čăm ong. Tơ mơ̆ng čang čăm ong ka. Hmei mơ̆ čang tơ sŏk ngă anŭn, hmei hrơi mơ̆ čang kơ klă anŭn, hmei mblang čang brơi ih thâo tơlơi Ơi Adai blŭ. Mơ̆ lĕ, ih hlâo kơ ih blŭ ih laĭ anŭn. Tơlơi jih jang lăm, tơlơi Tin Lành anai. Tơlơi mrâo mrang jăk ai. Ayŏng mă Vina, sŏk lĕ hlơi mă ayŏng Vina. Kâo čŏp jih, kâo gơ̆ jih. Mă Vina kơnah lĕ ih ƀel lĕ jih đơ thâo. Ană kơnah ai Vina lĕ thâo. Ayŏng adơi hăng ñu mơ̆ ngai jih đơ thâo ih ƀel lĕ jih đơ thâo ih ƀel anŭn. Mă Tin lĕ, sao cũng được. Thâo mă. Mă Tin lĕ ih min lĕ thâo mă. Lĕ jih đơ thâo ih min lĕ kăng. Lĕ ih min. Ih nar ngai dih gơ̆ dŏ si ung hơjŭ anŭn. Lĕ đơ thâo hĕ. Anŭn lĕ ñu kâo ayŏng adơi anŭn. Phung mai anŭn. Lah. Lĕ đơ thâo ƀun kâo ƀun mơ̆ gơ̆. Lĕ čang quan. Mơi čang liên quan. Mơi đaŏ Tin Lành, drơi đăm laĭ ôh, liên quan Tin Lành hă dih. Đăm laĭ kơ tơ đaŏ. Cái anai. Cái này không có nghĩa là kâo liên quan hăng dih. Ƀôdah ih lĕ kơ tơ đaŏ. Anai. Ih hrĕ ƀơi anai, ih mơ̆ ih hrĕ ƀơi anai, ih mơ̆ tơ ngă sơnai, ih mơ̆ quên. Quên nào? Ih hrĕ ƀơi ƀôn hă, ih mơ̆ tơ mơ̆ quên. Quên nào? Kâo laĭ kăm hă quên hă. Quên nào? Tơ quên dah. Yêu luật pháp ri kơ anai tơ quên nào? Ih blŭ sơnăn, ih thâo mơi đăng ba sơnăn, ih laĭ tơmô, laĭ kăm nuih. Anai mơ̆ laĭ kơ tơ phung đaŏ Tin Lành. Phung đaŏ Tin Lành. Thậm chí hơmơi lĕ Tin Lành Phúc Âm anai. Phúc Âm ih tơlơi mrâo mrang jăk jih jang anai. Yuan gơ̆ pia Tin Lành kơ blang ih čang thâo hŏ. Ih ka thâo ngă dih lĕ. Hră kăn ih thâo kăn lač dŏ, lač dŏ, lač. Phúc Âm hŏng Tin Lành lĕ sa. Thâo. Ƀôdah lĕ thâo ñu kơ ƀuh dŏ ih. Ih, rơpa găn then lĕ. Tuh. Kơ kiểm tra, kơ lăng tuh. Bơ. Tơk tơk anai. Theo dõi hmei yap. Tơmô. Anai. Ih pô trang. Lăng tơmô, tơmô ta Tin Lành kơ theo dõi yua dah lĕ. Tơ ñu yap, ih kơ theo dõi hmei yap. Yua dah lĕ. Kơ tay sai đi theo dõi hmei yap. Ih pô kâo tơmô tay sai ma quỷ kơ. Tơk lăng lĕ tơmô anai drei đaŏ Tin Lành. Nói chung là tay sai ma quỷ kơ. Kơ mơ̆ klă anai. Ih ƀuh jih jang dơ̆ng mơ̆ trang kơ đăng hơdên, ti dŏ kâo ƀai kơ xúc phạm ih, ih lač lăng. Không xúc phạm, ƀôdah kâo ƀuh lĕ ih găn thẻ hŏng dŏ. Ƀôdah mơ̆ng ngoan jing lăk lăk lăk. Thậm chí anai anai. Hŏng phung čar, hŏng phung čar Mi kâo tăm kâo kết bạn kâo blŭ mbĭt mơ̆. Dăng, tăm ih kơ lĕ dăng dŏ ñu nước ñu tê ñu tăm ñu hiu kơ pô lăn thê. Dah lač dŏ ƀai dŏ ih lĕ ih lĕ đe mai ta ih phung then pô mlai ôh, ih đe mbĭt lĕ. Dah lač tơ dah srăng lĕ klei mĭt ih, ih gao kơ đeh dŏm rô khăp prot lah. Phung dih tuh čô na, dih tlaih mơ̆n. Hmei mơ̆ kŏn tăm mơ̆n dŏ anăn. Hmei mơ̆ kŏn tăm mơ̆n dŏ anăn. Ih mơ̆ anai. Hmei mơtô arăng lĕ čang brei thâo klei dih blŭ. Brei anai ƀar ngă klei dih blŭ, đăm brei anai ƀar lăng klei soh ôh. Anăn hmei mơtô arăng. Yua jih jang. Ih ƀuh hmei công khai hĕ. Ti dŏ hmei lĕ lŭt. Jih jang djăp hmei kơ ƀing hmei phát trực tiếp ai. Toàn thế giới arăng thâo jih lah. Toàn thế giới dih tơk lăng lah dih ăn lĕ dih gửi tuh ƀơ arăng dih dŏ. Dŏ hmei gửi ƀu. Nă. Phải mâo chính quyền hă dih. Chính quyền, thậm chí kơ anai lĕ. Ih thâo mơ̆ lĕ, trang điện thoại kơ anai lĕ. Công an 24, 24 lăm. Dih ñu ih ghi hnuăt kơ drei ƀu mkra, drei huĭ drei nao lăn thê. Năm ti, kơ klei anăn grăp čôm dem dem ti bruă. Anai. Tơdah ñu liên quan hŏng hmei kơ liên quan gì đến ih mơ̆. Ƀiădah liên quan đến cuộc sống ih mơ̆ hĕ. Trước hết ih nghĩ là liên quan đến gia đình ih mơ̆ hĕ. Đầu tiên ih thử nói.